Hadir ame denai loyang di maka mungkin bersatu. Adianan di rumah gadang lah biasa sana hidui kayo rayo denainan banasib malang usaha rumah gadang pondok pun tak punya. Minyak bercampur ajo air jaleh gari pambatenyo adir niyo kawin lari denainan bapikia indah tak kau mangkonyo denainan tak surik hati denai tak kuik adia kok sensaro. Denai susah adia senang adia orang nan tak pandang lah biasa sanang hidui kayo rayo denai nan banasib malang usah rumah gadang pondok pun tak punya. Cemburu lah karena isi cinta kaputui de orang tua indah setuju. Adir ame denai loyang denai susah adia senang adia orang nan tak pandang lah biasa sana